Witam Was pięknie. Bifej dzisiaj realizuje. Zresztą zauważyliście, że dużo realizujemy. Mamy dzisiaj na terenie Muzeum Energetyki, które to Muzeum Energetyki reprezentuje sam to ten gryfny przewodnik. Ja mu strasznie zawidza tych to żarówek, zawsze wycyganimy. Panie, jak się nazywacie? Nazywam się Lucjan Smolorz, jestem przewodnikiem Muzeum Energetyki w Waziskach Górnych. A rzeknijcie mi, jak długo funguje te muzeum w takiej to formie, jak my Zarowski będziemy zwiedzać? No, samo stowarzyszenie, które założyło muzeum, powstało w 2002 roku, natomiast od następnego roku, od 2003, muzeum znalazło swoje miejsce właśnie w takiej starej rozdzielni elektrycznej z 1928 roku, czyli tu, gdzie jesteśmy. A kto to zrobił? Bo same tyle gerytów, to ktoś przed Pan musiał przynieść, zrobić, te półki porobić, nie? No cóż, no to zaangażowanie członków stowarzyszenia. Ostatecznie jest ich tam ponad 100. Natomiast przez te 14-15 lat istnienia wiele osób tu przynosiło jakieś eksponaty. Wiele eksponatów to są darowizny innych osób, które dowiedziały się, że jest nasze muzeum i postanowiły oddać część tej starej techniki właśnie do muzeum, a nie wyrzucić na złom. A te członkowie stowarzyszenia, to co to są za ludzie? Takie z ulicy wzięte, kto to jest? No przede wszystkim stowarzyszenie założyli pracownicy i byli pracownicy Elektrowni Łaziska, ci, którzy wiele lat z tym zakładem są związani, a przecież w przyszłym roku ten zakład będzie miał aż 100 lat od powstania. Zarowski Was zaprosimy na przechodzenie po tym muzeum. Ja prosto baba, bo tak was kunia robię. Zawsze bym myślała, że to jako maglownica Pani, co to jest? No, to jest izolator elektryczny całaliczny. A bez coś się tak daleko Olejowy. ode mnie stanęli, nie? Co by się Tak, odizolować. bo to jest taki odgromik na linii wysokiego napięcia. I od babów, nie? Duża energia od Pani tchnie, to musi być taki bezpieczny. Dobra, to my Was zaprosimy dalej na przechodzenie po tym to muzeum. Tak, to chyba. Stoja przy takim dziwnym gryfy. Jeżeli mechanika nie bardzo wiem, co to jest. Pani, co to jest? To jest jeden z nielicznych, chyba jedyny egzemplarz w Polsce działający silnika spalinowego Deutz produkcji niemieckiej sprzed wojny z 1937 roku. Takich wybudowano 159 w ogóle na świecie, a to jest jedyny tu chodzący. Oczywiście on tu pracuje nie na tej zasadzie jak przed wojną, że to było perpetuum mobile, czyli napowietrzał ścieki dawały gaz spalano i znowu kompresor był zasilany, więc schodziło to na okrągło jak typowe perpetuum mobile. I tak to nazywamy. Piękne urządzenie, tyle że my go teraz tak tylko demonstracyjnie odwrotnie napędzamy z silnika elektrycznego. Ja myślałam, że to jest od auta silnik. Nie, to nie jest, ale wygląda prawie jak maszyna parowa z tym kołem. No. Słuchajcie, a co to jest za gryf? Bo ja myślałam, że to jest jaki bęben z wasz maszyny. No nie jest to bęben żadnej pralki, ale jest to prawdziwy generator z hitlerowskiego pancernika Gneisenau z II wojny światowej, którego nie ma nikt inny, tylko nasze muzeum. Prawdziwy, potężny generator 500 kW z niemieckiego pancernika. Rzadkość. A coście go ukradli, wycięli? Skąd go? Ale jego historia jest bardzo ciekawa, bo w marcu 1945 roku Niemcy postanowili zablokować wejście do portu w Gdyni i osadzili ten potężny okręt, a to był naprawdę potężny, miał 235 metrów długości i oczywiście 35 ponad tysięcy ton wyporności, więc osadzili go w linii wodnej toru do portu gdyńskiego, chcąc go zablokować. No i po wojnie Polacy wydobyli to, wyciągnęli ostatecznie wrak w 1950 roku i wtedy odzyskano wiele takich urządzeń, jak ten piękny generator. On pracował ponad 40 lat w jednym z przedsiębiorstw Elblągu. Taki emeryt, nie? Tak. On dalej jest pracujący, czynny. Z tym, że postanowiono taki stary silnik zezłomować, dać nowy. No i wtedy ktoś dzięki internetowi wiedział, że istnieje Muzeum Energetyki w Waziskach i dostaliśmy w postaci darowizny taki piękny eksponat, którego nie ma żadne inne muzeum na świecie. Tak, go pocztą przysłali przez Impost, ja?
Nie, odbyło się to tak, że dla nas to był problem, to jest 560 km odległości, to jest jakieś 3 tony wagi z tą podstawą. W efekcie ciężko to było przywieźć, ale powiedziałem, my wam to przywieziemy, tylko załatwcie rozładunek. No i dzięki temu, że ludzie chcieli zachować kawałek historii, bo to przecież kawałek prawdziwej historii z II wojny światowej, no to mamy ten piękny eksponat. Słuchajcie, jak chcecie przyjść i dowiecie czegoś więcej, bo my wam pokazujemy ino niekierę, ja się sama poglądam, a wam padł, przyjdźcie do Muzeum Energetyki, ten to gryfny synek i też inkrze czekają na was. Wiecie co to jest? Dzwonek, który robią na kranie. Te, co nie znają śląskiego, pewno myślą, że kokotek, nie? Dzwonek z kranu. Myślcie, co to jest. Jak żeście oglądali na Bifeju taki film, który udostępniła z Muzeum Energetyki ze Święta Światła, to pamiętacie, że samże stoła, sam było pełno rozmaitych gratów związanych ze światłem i raz do roku w tym to miejscu jest Święto Światła. Ale to by było za mało. Sam jest scena, sam jest widownia. Panie, co sam jest jeszcze? Po jakiemu my sam stanęli w ogóle? No to jest miejsce bardzo częstych występów w naszym muzeum. Mamy tu cykl comiesięczny, fizyczne fascynacje. Co miesiąc odbywa się też koncert muzyczny, zawsze trzeci piątek miesiąca, a fizyczne fascynacje zawsze druga sobota miesiąca. Poza tym wielka impreza zwana Industriadą, to jest druga sobota czerwca corocznie. Oczywiście wiele innych, na przykład koncerty wigilijne, czy też przedstawienia teatralne, bo także takie tu się odbywało. Ale te fizyczne fascynacje, ja wiecie, w moim wieku to człowiek był ukierunkowany na wspomnienia z dawnych lat, wiecie, te cechy fizyczne i tak dalej, ale to nie to, co ja myślę, nie? No to by prawie tak było, bo myśmy to założyli, że bez chemii nie ma fizyki. O. Ale fizyka to oczywiście zajęcia z fizyki, zajęcia z chemii, zajęcia z elektrostatyki, z elektryczności, z robotyki. Takie to są zajęcia. A dla kogo to jest? I kto jest adresatem tych zajęć? No głównie dzieci i młodzież, które nas odwiedzają. Jest to zresztą, cieszy się bardzo dużym wzięciem i wielu chętnych przychodzi. Oprócz tego są także poza pokazami warsztaty, gdzie uczestnicy sami coś budują, na przykład z elektroniki, układy elektroniczne, gdzie sobie lutują, prawda, i tworzą pewne rzeczy. A co to sam trzymał w ręce? Bo tego nie umia puścić, chyba cię to do domu wezna. No taka fajna ramka do zabawy to jest. No właśnie. W każdym wieku, jak widzę. No, ale powiedzcie mi poważnie, po co? Ona się kręci, bo ją kręca, ale to co je takie bawitko do dziecka, po co? Jak się zbliża do magnesu, to ona zaczyna sama się kręcić. Aha. Kręci się sama, wiecie? Wyście, Taki jest magnes. wyście taki magnetyczny. To idziemy dalej. Mam na głowie najstarszy hełm strażacki. Rzeknijcie Panie, z jakiego on miał okresu, z jakiego roku? Ja myślę, że on jest tak z przełomu XIX i XX wieku, taki 1900 rok. Starożytna na Starej Babie. Każde pudło musi być przykryte. A po jakiemu my sam stoimy wedle tego wozu strażackiego? Co ma wóz strażacki z Muzeum Energetyki? No ogień to też energia, to więc wóz strażacki ma związek. Natomiast jest to taki depozyt od rodziny pana Wilhelma Sernickiego, kominiarza, który zebrał mnóstwo ciekawych artefaktów i nam do depozytu dał taki wóz z 1900 roku. A skąd u kominiarza wóz strażacki? Tego to już jest tajemnica rodzinna. Może pradziadek był w straży te 3 pokolenia temu, czy 4 pokolenia temu. A jeszcze jest jedna tajemnica. Wy pewno myślicie, po jakiemu ja się tak trzymia za ten hełm, czy go chce ukraść, albo co. Wiecie, on jest tak ciężki, że jakby go puściła, to mnie do ziemi wklupie. Także tych strażaków do typu, to strasznie głowy musiały boleć. Ale jest piękny. A nie dalej byście go, nie? No chyba nie, Chyba nie, a szkoda. ale chętnie panią przyjmiemy do muzeum. No, nie go dejcie 2 razy. No jak moja szefowa to usłyszy, to już nie da roboty.
Ja jest straszną fanką Edisona, wiecie po jakiemu? Bo on, nawet jak miał własną firmę, to on karta sztymplował, jak przyłaził do roboty, stawał dziennie koło 4 rano i jest autorem wielu wynalazków. Ale te miejsce, koło którego my sami stoimy, to jest ciemna strona Edisona. Powiedzcie Panie o tym doświadczeniu Edisona, co to on wymyślał i po jakiemu sam wysł przy krześle elektrycznym. No bo krzesło elektryczne jest wynalazkiem właśnie Thomasa Alva Edisona i zostało w pewnym stopniu wymyślone po to, żeby zdyskredytować swojego konkurenta Nikolę Teslę, który był akurat admiratorem prądu przemiennego. Natomiast Edison miał elektrownię prądu stałego. Stąd też wybudował takie krzesło elektryczne i myślał, że ludzie przestraszą, bo wymyślił dobre hasło, które mówiło prąd przemienny zabija. I miało być hasło do tego krzesła. Ale ludzie się nie przestraszyli, nie kupowali więcej jego urządzeń. W związku z tym przegrał tą walkę o prąd i dzisiaj w Gniazdku mamy prąd przemienny. Ten, który właśnie Nikola Tesla sobie ulubił. A poradzicie się wyobrazić, co by było, jakby dzisiaj Wielki Brat wyłączył prąd? No on by przeżył. Zapraszam Was do Muzeum Energetyki w Łaziskach.